Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Aryamq tiq yamq parya-awr nae nawqha nae yawjawr siq-eu garkawv, kawvma kawvyaq taq-euq khoer yaja shaw geuflar-eu mirnae jaceuq ma laer ma. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr maqur ler-eu siq khoer aqdui yawqghaq navluf tiqkawv lof bi tmr mawf mir-a lawr. Tsawrhaq-awr yawqghaq navluf. Teumirnae argu tsaq nga heu dirmaf gar jawr-eu deuq yawqghaq navluf aer ma. Nyiq ghaq nyiq ghaq aqlaf tsaf taeq-awq. Nawmaf gaqhaw-euq maqsiq, gaqhaw-eu deuq gaqhaw lawr, yamr haw-euq deuq-aq yamr haw taef-a. Teumirnae nawr-aq maqgar nga laer nyaelar kar-euq lawr. Taqjav tae siq. Argu tsaq-eu tsaq mae, saqlaqma nya lar. Nya lar lar. Saqlaqma yawqyawq nae par laf-ir saqlaq-ir taef-aer jawr nga nya. Mawrlar mir-a laf nganyaf janr-eu, janrnya deuq janrnya mae-awr. Tsaqler mae. Tsaq nga. Nawr-aq maqgar nga. Nawr-aq maqgar nga. Nawr-aq, nawr-aq. Nawr-aq, nawr-aq. Nawr-aq maqgar nga. Nawr-aq maqgar nga. Nawr-aq maqgar nga. Nawr-aq, nawr-aq, nawr-aq maqgar nga. Aqjeq mirnae ngar heu hmq ymq-eu nga laer nar, maqgar mir-a laer noeq nya yawqhar yawqha lawr. Aqjeq mirnae nar, aqda deuq jaqmaeq maqcan-euq gar, zaqdeuq-anr hmq maeq bican naeqlaf-eu mirnae lawr. Ngeur mae laf? Aqdui ha-anr maeqnaeq laf-eu deuq hmq maeq maqmaeq naeqlaf-eu gar aqdui ha-anr bican laer ghae mirnae yawrmar shaq-eu jeq pyeuf mir-a lawr. Nawmaf nmr shaq-eu maqsiq-aer khawf ngaq-anr heulof lof sharnoeq sharnoeq jawr le shaqnya laer lawr. Sheuqmaeq-eu deuq hmq maeq maqsheuq-eu mirnae, jawr-eu deuq jaqmaeq bican mirnae shaq mir-a laer aer ma-awr. Aqjeq laer khawf-a ngae, dawq oer tiqbymr nae Jarlif heudeuq urler kar-euq lawr. Haqpaq garkawv yagaq haw taef-a laer jan ma lawr. Aerkhawf tiqghaq tirghaq yagaq-euq khoer maqdur ler-eu baqdanae haqpaq-euq garkawv jalar ma-awr. Dawq oer mirnae dzer laer ya aer nga, Miqyaer-euq dawq maqngeur-eu mirnae aer ma. Haqpaq tiq maf jawr ngaq dzer, dzer laer ma de dawq oer mirnae, dzer nar-aq maqduq maqmaq-eu dawq nga lawr. Haqpaq tiq maf jawr ngaq dzer nar haqpaq tiqnan keuvlar ngae haqpaq khoerdeuq lawr. Yawqgar yawqjawr-eu haqpaq deuq-anr kur uiq-awr nae-euq nar, aqyuif haqpaq aqyuif deuq laer ghae jawr ngaq dzer lawr. Dawq oer heu bymr aer-eu haqpaq aqyuif deuq laer nar, haqpaq kivlav kaeqyaq deuq laer kur uiq-awr nae-euq, aqyawfmaf hawyeur tiq yeur khanqtur taq-awr nae lawr le. Irbaq laftav paw arpyar jir taq-awr nae lawr, arpyar daq taq-awr nae kivlav jav nga dzer iq daq dawq oer heu bymr aer taq-euq lawr nar, davler nga dzer, davler, davler-eu lawr, tiq ghaq khawf davler, nyiq ghaq khawf davler, baqmaf khoermaf aer ma. Nar davler-eu laer laejae-eu, armaf myaq-eu mirnae lawr, armaf baer-eu mirnae, tiq ghaq navnav-aer jov davler nya-eu nawr laer lawr, curdanq ni ghae taq-awr nae aqlaf yawnymr laer ghae heulof-aer ja-eu deuq-awq jawr nga lawr. Nar heulof-aer ghaq ja baq naeq-eu deuq-awq jawr nga lawr. Nar haqpaq tiq mawr jawr-eu nga dzer, tiqjeq dawq-anr maqnarhaq-eu lawr. Aqyawf nae noeqtaq-euq lof-aer taef-aer can-eu. Nar haqpaq-aer mawrlar nar, davler nga dzer, aqjeq laer yagaq-euq khawf aqyawf lafkhoer tiqjeq uqpaq saq maqjav nga lawr. Aqjeq laer yagaq-euq khawf tiqjeq-ir maqnarhaq ni dawrcoeni ni hawtsov taq-awr nae arpyar-aer mq-anr lekeuv mawf-euq baqdanae aer ma. Davmir ler-awr nae haer nae uqka le ngaq dzer iq deuq-awr. Teumirnae heughaq nar, heughaq lafkhoer nae dzawgeuf paq-aer ghae jeq nar lawr. Naqbawq nga dzer iq deuq haqpaq mawr naqbawq. Teumirnae aqdui ha khawf Miqyaer gar mr-eu lafkhoer naqbawq yabawq-eu jeq khawf jav mae laer ghaq bifnaeq mawf nya lawr. Khargaq lar-eu dawqtawvluf yawmuiq laer khawf maqngeur-a lawr. Yawdoer khawf jav, yawmuiq khawf jav. Teumirnae aqdui ha-euq zir-anr gaqlar-eu jeq dawqtawvluf yawmuiq laer taef maqngeur-a lawr-iq. Aqdir aqyir-anr ghaq bi paflar-eu laer ghawqmya jeq jav Miqyaer gar mr-eu canlef-eu arpyar-eu hmq-anr aer ma. Aqdir aq canlef-eu arpyar-eu hmq-anr, aqdir aq haqpaq khoermawr lof-aer, aqdir aq nae jir taq-euq arpyar-anr maqhaw tsov taq nar lawq, aqdir aq can-eu garma heu hmq-anr bae, ghawqmya jeq lawqhaw lar-eu jeq jav, murjur jur lar-eu jeq jav, haqpaq khoermaf-anr jur-euq ngeur sanq aer ma. Teumirnae aqdir aq ya laejae mae aqnyir deuq-eu lawq, arpyar khoer hmq-anr lekeuv nyani laer ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mya lawq. Jarlif ngaq nae laeqhmq-euq nar lawr, saqlaq nae bifnaeq laf-awr nae haw-ir-awr, hawcaer-euq nar, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 12-anr nae 16 lawr. Hawcaw ghae-aq lawr ngar gui ma. Ngar heulof-aer aer-eu-aq, nymq-mr yaghaq-euq ma laer aer-eu maqngeur. Byanlar-euq ma laer aer-eu khawf maqngeur. Yeqsur Kali ngaq-anr aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf laf-eu lof-aer, lafsawq khoer-anr ngar yanya ni laejae luf ma. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, lafsawq khoer-anr yaghaq-euq ma laer ngar maqnoeq. Aerkhawf, ngar mrluf-eu tiqjeq-aq, narkhan paw mrdzeur zaf-eu jeq-anr ngaerdzae yaf-awr, maeqhu paw mr paq-aer javluf-eu jeq-anr miler ni laejae luf-eu ma. Khoermirnae, lafsawq yanya-eu gharduq, caevkeuv duq-anr dawrcoeni caevluf-eu ma. Caevkeuv duq khoer-aq, mq khoertav yadzawr ni, Yeqsur Kali-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer aqdui-anr kurluf-eu khoer mae. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq aqdui dawqtawvluf, khoerlof-aer nuima taq-eu tsaq mae. Aerkhawf, nawmaf tiqpav na deuq nuima taq-euq yawqjeq yawq jav nar, nawmaf-anr geur-eu lof-aer, nawmaf-anr geur-eu, nawmaf-anr geur-eu lof-aer ghovshaw nyani Miqyaer cawba naeqlaf taef-a. Aqgeu ghaq aqjox-aer nuima taq khawf, aqdui nae caw tae ghae laf-euq zanr sanrkhof heu hmq-anr taef-aer caw tae-awr, tiqkawv lof-aer mrdav sardav lef kar-eu. Tiqkawv lof guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-awr noeqmuiq ma. Guiqlanq huiqma, ngamaf-eu zir, ngamaf-eu ghawrmawr, ngamaf-eu daef-eu saflar heusiq, arpoeq maqbaw-eu ghawrmawr lof-aer pyeuf-awr sawrdzae taq-eu khawf, nawq-euq maeqshi arpoeq baw-eu ghawrmawr pyeuf-awr nae, iqnan keuvni Sanqpaq Miqyaer nawq nae arpyar daq naeqlaf-eu garma heukanr-anr bi can naeqlaf-eu mirnae, jaceuq-awr noeqmuiq ma laer nawq-anr anaeq ma. Aqda Miqyaer-or, ngamaf heu oeq nan ngaq nan lafkhoer nawq-anr nae yadzaw siq-eu ngeur sanq-aer-euq Jarlif ardeuv arduq artiv mawrkawr kawr-eu garkawv, ngaq ha-anr ghovshaw lar-euq lof-aer ghaq yurgeuf lar laer ma. Maeqhu pawdzer yamr yashar-eu, yangaeq yatmr davlef-eu yawqjeq navluf lafkhoer, Miqyaer nawr dawq ngaeqghae-awr nae, ngaeqdov tmrdov lef-eu dawq yawqdawq navluf, mqtav-euq seqleq khanqsaer pyeufnya ni Sanqpaq Miqyaer nawr jawr bosav laf laer, ngaq ha-anr maqcaevler ghawqshaq-ar jeq-aer gaq-awr kakhof le-eu, yaqmar Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer nawq guiqlanq-anr ceuq shar-eu ma. Aqmeq. Ngaq nae garkawv kawv ma Jarlif heudeuq-anr tafler ni taqtaq-euq nar laer ma-awr, arpyar jaduq-eu tsawrhaq lawr, ลักษณะของคนที่มีเป้าหมายชัดเจน lawr. Ngar arcuiv aer ma, Miqyaer dawq maqur ler siq khoer, taq-aer dawq maqnya maqlawr-awr khawfni-euq laejae laejae lawr le. Aqdir-aq jawrgar taq-aer sanqbof nya-eu aqjawr lawr, zaq khawf kuf-eu mirnae aer ma, guiqlanq shar ngae lawr, tsawrkhav taef maqngeur mir-aer. Teumirnae laer paqsawq-anr paqsawq-anr dawr ymq-eu lawr, ngar nar-aer ba jawr nae ghaq bif khawfni aer ma. Teumirnae maqnya khawf maqlawr khawf heulof dawq geuf lar ma, ngaq nae mr-euq lo lawr-iq. Teumirnae arpyar jaduq-eu tsawrhaq khoer aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq la laer aernar lawr, lafsawq yanya ni laejae-eu tsawrhaq lawr, lafsawq yanya ni laejae-eu tsawrhaq aernar, aqnyir deuq, aqdir-aq, arbar noeqmawr lar mir-a lawr. 1 Tivmorseq yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer khawf aqdui-anr nae, shiqshaqjir pawzanr jav-eu lof-aer aqyawfmaf maqcaev nar lawr, maqjanr nar, Lawq, aqcawq nae aertaq-eu taf-aer irjaeq irdov nar lafsawq khoer hmq maqya za nga. Aqjeq mirnae aqyawfmaf aqcawq nae aertaq lof-aer maqcan maqcaev-eu baqdanae lawr. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaqdeuq khawfni aer ma. Aqsur ngaq nae gar aertaq lof-aer lafsawq yanya ni aqjox-aer yajanr la laer aernar, saqlaq Pawrluv, saqlaq Pawrluv lawr, saqlaq Pawrluv aer-eu, Yeqsur Kali nae ngaq-anr aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf laf-eu lof-aer lafsawq khoer yanya ni laejae luf ma laer aqdui-anr ghaq bifnaeq laf ma lawr. Lafsawq khoer yanya ni Miqyaer-euq dawq lafkhoer khawf aqdui-anr byacaevni aernaeq laf-eu. Ghaqkhaer Pawrluv dzeurlaf ngae, aqyawf nae daefdzeur dzawdzeur laf-euq maqmuiq-eu maqdzaq-eu jeq dawqtawvluf byaerdzae yaf jir-awr maqmuiq-eu jeq de. Muiq-eu jeq-aq maqbyaerdzae-a-awq. Maqmuiq maqdzaq-eu jeq dawqtawvluf byaerdzae yaf jir-awr, maeqhu paw jav-eu jeq-anr miler ni laejae luf ma laer ghaqkhaer Pawrluv aqdui-anr ghaq heulof-aer bifnaeq laf nga. Teumirnae aqdui aqha khawfni-eu dzeurlar-eu arnan aryaq lafkhoer daeflaf-eu hawr-eu taef ngar yawqghaq navluf-aer ma. Aqdui aqjox-aer daeflaf le, aqjox-aer daef-awr nae heutiv-anr larkeuv nya laer yawqghaq navluf siqnya mae. Dzeurlaf ngae aqdui nae aqjox-aer daef-awr aqjox-aer janr-euq jeq khawf nan paw byaerdzae yaf jir-awr maqmuiq-eu jeq nar, maeqhu paw muiq-eu jeq-anr miler ni ya laejae mae laer ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Miqyaer-euq dawq lafkhoer nae aer ma. Teumirnae lafsawq lawr, lafsawq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq-anr za-eu aer-eu ghaq maqawq nga. Lawr, Miqyaer nae bif-eu lafsawq-eu hmq-anr zanya-eu ghaq maqawq nga. Miqyaer nae maqtser, Miqyaer nae maqkur, Miqyaer nae maqlavsav taq-euq daef-eu zir lawr, arpyar-eu hmq-anr za-eu, lafsawq-eu hmq-anr za-eu tuvtaeq-eu laer aer-eu ghaq maqawq nga. Teumirnae aqdui lafsawq-eu hmq za-euq mirnae, lafsawq-eu hmq-anr ya lavsav nga. Aqdui-euq daef-eu zir-anr nae maqbi irghawq ni aer ma, dawrcoeni ya caev lef nga. Aqdui lafsawq-eu hmq-anr zani laejae-eu aernar, aqdui laejae luf-eu garma heukanr shaqzanq zawr maqaer jav maqaer jircoer ni aer ma. Sarkir arcuiv kaq nae mawf mir-a lawr. Nganyaf gardzawq kaq-anr jawrler-awr nae Miqyaer gar mr danqbae ngae, lawqhaw jeq yawr jav dov lawr. Aqdui aqcawq-eu garma heukanr lawqhaw lar jeq yawr jav. Saqlaq-awr laer mae, nawnyaf maqngeur taf-a, lo maqtae luf-eu tiq ghaq maqjawr nga laer lawr. Heujeq heujeq heulof-aer laer nawmaf-anr heulof mur haw maqsiq. Yawr ma-aer-euq yazanr-aq dov. Teumirnae aqcawq lafnyir paw jawr-eu deuq aqdui-anr aqjox-aer haw nga laer aernar, Miqyaer gar mr-eu saqlaq deuq-aq nuima yawdawr mae laer taq nga. Teumirnae aqdui-anr bae maqmuiq-eu garma kanr bi oe-eu khoer cancoa nga deuq-aq lawr. Teumirnae yawr ma-aer yazanr-eu jeq pyeuf-eu nga. Zanr-awr nae yawqha-euq nuima-anr yawqha maqnyiq taeq nya, maqurlanr nya-euq taf nar, aqdui-euq zir heu lafsawq yanya-eu khoer hmq-anr, arpyar-eu hmq-anr maqle keuv nya nga laer, saqlaq Pawrluv aqdui-anr ghaq heulof-aer bifnaeq laf nga lawr. Deuvma nyiq kawv tiqkawv lawr. Caevkeuv duq-anr dawrcoeni caevghae-eu lawr. Caevkeuv duq-anr dawrcoeni caevghae, arpyar jav-eu tsawrhaq-euq daefzir khoer-aq, caevkeuv duq-anr dawrcoeni caev-eu, caevkeuv duq-anr dawrcoeni caevkeuv nya-eu tsawrhaq lafsawq ya nga lawr. Ghaqler-eu jeq ya nga, noeqtmq-eu jeq ya nga dov lawr. Caevkeuv duq-anr dawrcoeni caev-eu tsawrhaq lawr, lafsawq ya, ghaqler-eu jeq ya, noeqtmq-eu jeq ya nga lawr. Zanr caevkeuv duq-anr caevkeuv lef nyani zanr jav-eu lof-aer ya caev nga. Iqnan aqdir aqha-anr Yeqsur Kali kurnaeq laf mae. Miqyaer-euq garma ganr bican-awr, Miqyaer-euq yaer bigeuf-eu laer lawr. Teumirnae aqdui garkawv heukawv-anr lawr, caevkeuv duq garma heukanr canluf ngae lawr, aqdui-euq daef-eu zir-anr ghawqmya jeq yatanq puq-a dov, kaqtaq haq laer khawf naeq-aer ma. Teumirnae aqjeq laer uqbaqsaq aqjox-aer jav-euq khawf, aqdui-euq daefzir heu caevkeuv duq-anr caevkeuv lef nyani ya laejae nga laer ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a lawr. Arcuiv sarkir kamq naeq mawf mir-a. Arpyar aernar arpyar lawr, jan-eu aernar jan-eu jeq pyeuf mae lawr. Heugawr jawryaq-euq nyiq jawr jeq nan paw lawr. Ngaq-euq Kali-aq tiq ghaq nymr le-awr nae, khoerdeuq jan ler lef, moeqcoeq guq ler laer le lef lawr, aqcawq uiq nga laer le nar, aqpiq tiqpiq sawqhawq maqdzaq ni jawr-eu nga, ngar le ngae keuvni lawr nar, Aqyawf sawqhawq jaqma aqnyir saqlaqma-awr laer-eu ghae-euq. Le khawf yawkhav maqle mawf nya, aqyawf kanr lawr-iq le nar, heujeq dzer heujeq dzer heulof dzer heulof dzer laer khanqlanr naeqlaf mirnae aer ma. Irlanr tsaf aqjeq janr dzer janr laer ghae, ha naeqlaf-eu mirnae, yawkhav-aer maqle mawf nya, dawrcoeni aernar khoerpyaq kanr aer ma. Teumirnae aqyawf hawqjaq jaqma laer laeqhmq-a nar, ngar dzaqdaev nae lar-euq ma mawf-eu laer ni dzaq-awq laer lawr-iq. Nar aqyawf dzaq nar, ngar nar miqcoq guq gar laejae-eu mir-aer, aqyawf kaqkav karkav teughawq ni tiqjeq maqsawq-anr cav-a lafnyir paw jawr mirnae lawr. Aqyawf nar lafkhoer paw nuir nae dzaq mirnae, nar aqjeq janr teu-a laer armawf teughaq laer-a laer aqnyir tiqnyir lawr tov-aer-a le. Nar, aryuif bof laer kur-eu ngaq nae tiqkawv lor le dar nae guq ler khoerghaq jawr-a. Aqjeq janr ngar aqnyir saqlaqma teu laer-a, hawq myawq ngeur nae teu ngar hawq laer-euq. Nar aqyawf aqma ngaeq nya bo hawq myawq ngeur taq mirnae, nar miqcoq guq ngaeq tav laer taq nae-euq, armar paw laf nar uqduq nyaeftaeq-awr nae arcar paw laf nar bafpu-anr daeqtaeq nae guiqlanq sharnaeq nga. Tiqpov aqnav laer khawf noeqlar mir-a, Miqyaer-anr yawtawf law jeq jav nya dirhaq heubeu laer lawr-iq. Laer ngaq nuima lafkhoer maqsar dov gar nae guiqlanq sharshar laer noeq nga. Miqyaer-aq aqdir aqmar ngaq nae mrnaeq-euq heu haeqnymr nae maqbi pyeufler nya nar-aq, daq yagaq-eu jeq ngar-e laer ngaq nuima lafkhoer heulof tawf lawq le Miqyaer nae maqtsaq maqtsaq nmr maqsiq-aer-awq Miqyaer lafkhoer javluf lawq. Nar heulof janr nae guiqlanq sharnaeq nar, armawf-awr laer naeq nawq maeqshi jav ircuf deuq dawr-awq laer tiqpov bi dawr nar, aqghoer aqnyir saqlaqma-or laer-a le, gar-ir shaw-euq mir-a laer-euq, dawrsiq laer naeq smq pov keuvni bi dawr-euq aqyawf maeqshi ciqtaq ircuf oe ma. Miqyaer guiqlanq-anr yawr jaceuq-eu laqkhaq khawf yawr mae caer nya lawq. Teumirnae armawf-awr laer paq-aer naeq maqnga. Tsawrhaq mawf-ir gar-awq ya aer mir-a aer paq-aer ghae nar ya toeqmaeq paq-aer ghae-eu jeq nar aer ma. Nawr hawq myawq ngeur nae teu khawf ni-euq Miqyaer ghoe-eu maqnoeq dovler bo lawr mawf-eu laer naeq nga. Aqdir-aq Miqyaer-euq zaq shaqyanq taeqle ngae maqaer, maqtaeqle ngae maqaer, aqgeu ngae khawf, Miqyaer nae tsoftsaf-eu aqnaeq-eu aer-eu khoer yajav-a laer naeq-eu, yanoeq dovler-a laer lawr. Armawf-aer ghaq tov-aer naeq ngeur mir-a ngeur laer aqnyir saqlaqma-or laer maqnoeq dovlar-euq nya. Heulof teu khawf yawqha ghaq-anr ghoe nae maqngeur lawr nmr-a laer tov-aer-a. Aqyawf nar aqjeq arjeq-anr ghoe ghoe teu-euq maqsiq lawr. Aerkhawf, nymrma paw aer ngae nymrma paw pyurdeuq ni myaevdzae taq. Bawqlawq paw oedov bala lar-eu bala heugawr khawf heugawr hawqsiq ghoeq ghoeq-aer pyurdeuq ni myaevdzae taq le. Aqjox myof-anr nya-awr par myof ngeur taq gar ghawqsiq, hawqsiq ghoeq ghoeq-aer myof lawr caer pyur lawr caer pyur. Maqsiq ngar maqsiq-a nya. Arhu ba tsawrhaq maqngeur mirnae aer ma. Ngaq 10 khof 10 khof khawf maqkhawf lar mir-aer, nar ngar aernaeq nawqha hawq myawq ngeur nar zanr tov jav laf laer lawr-iq, siqnya mawf mirnae lawr. Nar maqjav-eq, gar-ir-eu paq laer teuq-euq ma lawr laer nga. Nar tiqjeq-iq lafjeuq maqya sar, tiqjeq-iq maqya ghoe-a mawf-awr de laer ghaq bifnaeq nga. Dirhaq Miqyaer-anr tae ya ghoe-a laer lawr. Miqyaer-anr sar nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq lawr nar, Miqyaer aqyawf bipyeuf ler mae mawf-or laer tov-aer naeq. Teumirnae aqdirhaq Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, arpyar-aer hmq-anr hawtsov taq-awr nae, arpyar-aer hmq-anr hawtsov taq-awr nae, cankeuv duq-anr cankeuv laer laejae luf-eu tsawrhaq pyeuf lawr nar, nuijan ur nar, aqyawf ngaejawr nae khawf yamawr nga laer ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a lawr. Aqdui Miqyaer gar mr lafkhoer aer ma. Miqyaer-euq dawq lafkhoer aqdui-anr marjawv ni maeqnaeq laf-euq ngeur sanq-aer lawr. Tsaevkeuv duq-anr dawrcoeni tsaev-eu tsawrhaq lawr, lafsawq khoer yanya nga deuq-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq muiq-eu lafsawq lawr, ghaqler-eu jeq lawr, noeqtmq-eu jeq khoer aqdui-euq daef-eu zir lafkhoer byanlar nga lawr. Aqdui arpyar jav-eu, arpyar jav-eu nar laejae mawf nga. Aerkhawf arpyar maqjav-eu tsawrhaq-euq daef-eu zir nar maqlaejae mawf-a deuq-aq jeq mirnae, mawrlar-eu jeq maqjav-eu mirnae. Teumirnae aqdui Miqyaer gar mr-eu yaq yawqghaq navluf arpyar yawduq yawcir cir laer yajav mae laer ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a lawr. Smq kawv tiqkawv arsaq saq-ir-eu lawr. Miqyaer-euq zanr jav-eu lof-aer daef-eu lawr. Arpyar javduq-eu tsawrhaq nar, Miqyaer-euq zanr jav-eu lof-aer yadaef ma. Aqyuif deuq lawr, Miqyaer-euq zanr jav-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq lafkhoer aqdui-anr marjawv ni aernaeq laf mae lawr. Aqgeu jeq, aqgeu jeq aqjox-aer nuima taq-eu khawf, aqdui nae cantae ghae laf-euq yansanrkhof heu, heu-anr, heu hmq-anr taef-aer cantae-awr, tiqkawv lof-aer mrdav sardav lef kar-eu laer ghaq Ghaqkhaer Pawrluv aqdui-anr ghaq bifnaeq laf ma. Aqgeu jeq aqjox-aer laer keuvle-euq khawf, Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-euq yawsanr khof-eu hmq-anr caevghae lef kar-eu laer lawr, tiqkawv lof-aer mrghae lef kar-eu laer ghaq heulof bifnaeq laf-eu jeq pyeuf nga mr deuq lawr. Teumirnae Miqyaer-euq dawq lafkhoer ngar ghaq bifmawf-eu jeq nar lawr, heulof taef ma lawr. Arpyar javduq-anr caevkeuv nya-eu tsawrhaq khoer-aq lawr, lafsawq yanya ni ya laejae nga laer lawr. Nar nyiq kawv tiqkawv nar caevkeuv duq-anr dawrcoeni ya caev-eu nga laer lawr. Nar Miqyaer-euq zanr jav-eu lof-aer ya can-eu nga laer ghaq heulof bifnaeq mawf mya yawnymr nymr laer lawr guiqlanq huiqma. Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.